Benda pusaka dari guru babe Mat Sohor. Tapi lu pada harus jaga nih benda. Jangan sampai jatuh ke tangan siapapun. Babe sampai kapan sih mau bermusuhan sama keluarga Babe Rokib? Iya Be, setahu aja nih Be, kalau dalam agama musuhan lebih dari 3 hari dosa Be. Emangnya Babe udah berapa lama sih Be musuhan? 25 tahun. Hah? 25 tahun? Selama itu batu mustika salam berada di tangan si Rokib, jangan harap ada perdamaian di antara kita. Kenapa sih Babe? PMS kali. Mundar mandir aja ke jalan tol. Kita harus berhenti masalah ini. Kalau kagak, persahabatan kita bakal terancam. Betul. Iya benar. Kita mesti nyusun cara gimana caranya babe kita berdua tuh berdamai. Cakep tuh. Geseran. Ini gue geseran bukan muhrim. Gua setuju sama omongan lu berdua. Itu cakep. Tapi akan lebih baik apabila... Betul banget. Orang belum ngomong. Habis lama sih mikirnya. Ah, kagak jadi ngomong deh gue. Ih, ngambek. Saya bingung nih. Kenapa sih cuman batu satu gitu doang harus diperebutkan gitu? Betul banget. Dari tadi dialog lu betul mulu, kagak ada kreatifnya. Iya, aku mau mencoba kreatif tapi otak aku tuh dipenuhi oleh kamu. Makanya mikir tuh jangan pakai ini. Apa? Pakai ini. Sama aja dong, beda tangan doang. Oh, jadi di sini anaknya Met Longgar. Waduh. Maluin lu lewat depan. Iya, aduh. Aduh, kejedot lagi. Ah. Sini rupanya ya. Di mari, puter balik. Nah, Anaknya Babe Rokib. Lo jual. Gua beli. Ayo. Cakep nih. Lu pegang yang mana? Maju. Gue pegang yang ini. Oh iya. Oh nih. Ah. Wah, cakep benar. Cakep benar. Nah, lu ngapain ah? Nggak bisa gerak, Bang. Lu ngapain ngeluarin pedang lah? Gunting kuku, Bang. Kamu nggak apa-apa kan? Iya nggak apa-apa. Aduh, malah gede. Bukannya mikirin abang ini habis digebukin ah. Udah lu taruh goloknya, pergi lu. Ngapain lu balik lagi? Nyawa lu ketinggalan. Salah jalan, Bang. Jangan bilang babe ya, Pudin. Nama lu pudin kayak makanan. Puding, Bang. Maaf. Be, ayo dikeroyokin, Be. Dikeroyok? Sama anaknya Mat Melar, si Dava sama si Rama. Ah, bohong, Be. Lebay itu orang si Pudin yang ngajak berantem. Lah, empok ayo digebukin, malah diem. Emang ada tuh digebukin? Mana ada tuh tanda-tanda muka bengap sama luka? Ayo luka dalam, sakit hati, you know. Punya saudara kayak lo pada, kagak kompak. Oh. Ngapain kompak sama lo? Ngapain? Gini ya ngomong sama lo tuh kayak banyak aja masalah lu yang nyari masalah. Oh my God, lo tuh nggak asik, man. Nggak. Udah, jangan ribut. Noh, adek lu aja ngerti. Udah, pada aku deh. Be. Si Umi sama Sinta demen tuh, Be, sama mereka. Bang Pudin, mulutnya ya kalau ngomong. Mulut-mulut yang kayak begini nih yang bikin rakyat berantem. Provokator. Ya, lo nggak asik, lo nggak asik. Kenapa jadi pelo begitu, kok? Sabar, jangan berantem. Noh, adek lu aja ngerti. Mari berpelukan. Ih, siapa juga yang mau pelukan sama lo? Harusnya lu aja yang jadi anak pertama, ya. Bijaksana banget. Batu Mustika Salam. Di mana lu sekarang? Harusnya gue tuan lu, bukannya si Rokib. Di luar aja, Be. Kayak anak dikunciin pintu. Beh, kenapa sih Beh? Kok mukanya kusut begitu? Ayo setrika mau, Be, mukanya, biar kagak kusut. Yang disetrika belum dicuci. Garing. Canda kali, Be. Babe lagi mikirin Batu Mustika Salam. Beh, ayo bingung nih Beh. Memangnya spesial batu itu apa sih Beh? Au, Be. Timbang batu doang. Banyak kali dikali. Batu itu beda. Ada nilai keramatnya. Guru Babe dapat itu batu turun temurun dari zaman Firaun. Kok Firaunnya ngeliat ke ayah sih, Be? Emangnya sedurhaka itu apa, Be? Berarti dari sebelum Masehi, Be? Kagak tahu dah. Yang pasti, tuh batu seharusnya ada di Babe, bukannya si Rokib. Udah sih Be, bebasin aja, lemesin aja Be. Yang penting tuh ikhlas. Tuh, Be. Ikhlas lu bilang. Emang ikhlas gampang? Berat. Tapi kan kagak seberat mikul tank baja juga Be. Kalau urusan berat, biar ayah yang nanggung beratnya, Be. Alay lu. Babe udah ngangguk. Kayaknya udah ikhlas nih berarti nih, Be. Iya nih Be. Kagak. Sampai kapanpun, gue kagak pernah ikhlas tuh batu ada di tangan si Rokib. Sekarang benda pusaka dari guru Babe Mat Sohor. Tapi lu pada harus jaga nih benda. Jangan sampai jatuh ke tangan siapapun. Karena nih benda yang udah ngebuat ramuan, obat dan bumbu masakan Babe jadi lebih enak. Dan dengan benda pusaka ini, kita bisa nolong banyak orang. Maaf Beh, jadi dibuka nggak? Kalau nggak jadi, ayo mau nyuci dulu nih di belakang. Buka tutup, kayak jalur puncak. Ya sabar. Beh, ntar diwarisin ke Aye kan? Coba diulang, hah? Pernah dengar istilah ladies first gak? Dahulukan wanita. Jadi bisa aja Babe ngewarisinnya ke Aye. Ayah juga mau lah. Paling buat ayah. Belum apa-apa lu udah pada rebutan. Udah deh, Babe kagak jadi buka nih kotak. Buka dong. Lagian, emang pada ngarep Babe cepet almarhum? Pada ngarep warisan semua. Lu sih. Empok. Udah sama aja. Udah jangan ribut, buka Be. Ya udah. Ini Babe mau buka nih kotak. Lu semua pada tahan napas. Neng, buang angin. Sedikit. Udah. Rasain kau si Rokib, ramuan ini akan menjadi jalan satu-satunya untuk gue bisa mendapatkan batu mustika alam itu. Siapapun yang minum ramuan ini, dia akan berubah menjadi pohon. Be, ayo pergi ke hutan dulu ya, Be. Ya, Be. Tunggu dulu. Semalam Babe pikir matang-matang. Dan Babe pertimbangin juga persahabatan kalian sama anak-anaknya si Rokib. Mungkin saatnya sekarang Babe buka pintu perdamaian. Alhamdulillah, Be. Bagus kalau kayak gitu, Be. Kalau begitu, mantul, Be. Alias mantap betul. Iya. Tapi Babe nggak tahu cara mulainya. Hah, seenggaknya Babe semalam bikin ramuan awet muda. Sekarang kalian kasih deh ke anak-anak si Rokib. Oh iya, ngasihin. Iya. Nyuguhin gitu, Be, maksudnya. Iya. Nah, terus yang buat kita mana, Be? Iya, lu kan tinggal bikin. Nanti Babe ajarin deh cara bikinnya. Menghitung-hitung ucapan terima kasih sama teman-teman lu yang kemarin udah suguhin Babe makanan. Oke sip, moga-moga sukses ya, Be. Yaudah, Be. Ayo pamit dulu ya, Be. Ya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu curiga kagak sih sama Babe? Kok tiba-tiba dia begitu ya? Kagak semua yang tiba-tiba itu harus curigain kali, Bang. Terus kalau tiba-tiba perut lu lapar, curigain gitu. Curiga perut kosong. Lagian babi kita sendiri lu curigain. Bentar. Tapi kalau ini racun gimana? Udah, Bang. Babi kita tuh kayak gitu. Udahlah, yuk. Ya udah Udah, deh. yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Rama, tumben kesini. Wo, ada tamu nih. Kok ayah nggak disapa sih? Bang Dava. Datang kemari ada hal penting ya. Babe mana? Iya, nyariin Babe. Ngomongin masalah ya. Iya kan? Masalah apaan? Cie, masalah bulan baik, tanggal baik. Orang kenapa sih? Belum dirukiah kali, Bang. Wah, ada anak kemat mar di sini. Mau nantangin? Nantangin apaan? Bang, sama tamu kok kayak begitu banget sih? Namu-namu paling mau ngambil batu mustika alam. Bang, Bang Rama tuh kesini niat baik. Tahu nih, Pudin, lu tuh kenapa sih hal negatif aja yang lu pikirin? Gak mumet tapi itu kepala, hah? Orang datang namu kesini niatnya baik. Gitu banget sih. Ya udah, kali ini ayah maafin. Maafin? Emang kita salah apaan? Udah biarin aja. Ya udah deh Bang Dava, Bang Rahmat, mendingan kita masuk dan ayah masakin air. Ayo. Nah, itu Babe. Cing. Assalamualaikum, Cing. Waalaikumsalam, Cing. Ayo, Cing, silakan duduk. Lah, salah dong. Saya yang nawarin. Oh iya, maaf. Ya, silakan duduk. Jadi Babe kita ini pengen silaturahmi lagi gitu sama Cing. Pengen sahabatan lagi gitu. Iya, Cing. Kan tempo hari lalu Encing udah bikinin masakan buat Babe Aye yang dianterin sama Sinta. Emang Sinta bawa masakan Aye? Kapan? Kita sering ketemuan di hutan waktu lagi nyari rempah-rempah. Sekarang Babe buatin ramuan awet muda buat Encing. Lah, Babe lu masih jago bikin ramuan ginian. Padahal nih ramuan pusaka dari perguruan Mat Sohor. Yaudah deh nih, Cing. Yaudah deh, makasih ya. Iya, Cing. Tapi Aye juga mau bikin ramuan-ramuan buat lu berdua. Umi, beli kue-kue di warung buat jamuan nih tamu. Oke, Be. Yaudah, Encing ke belakang dulu ya. Oke, Cing. Iya, Cing. Ayo bilang anterin. Kok merinding? Kan dia makhluk halus nih. Ayo denger loh. Bagus deh. Udah, ayo buruan ah. Hah? Bang,